Асхыста аймах пазы Абрек Чалтыгмашев ӱгренчеткен паза тоғынчатхан чииттернең тоғасты. Пу тоғазығ кибірге кір парған. Ол чыл сай чайғыда иртірілче. Оол-хыстарның хайзылары даа школаны пӱӱл тоос салғаннар, студенттернің чайғы тынағ кӱннері парча, чиит специалисттер тізең ӱгредіг соонаң тоғыс чолын наа ла пастапчалар. Азых чоохтазығда чон аразында посты хайди тудынарға, хазых чуртас апарарға, сӧбіре тӧстирге, палалар ӧскірерге паза анаң даа пасха сурығлар кӧдірілген. Амғы туста тоғыс таап аларға оой нимес. Прай чирде улуғ конкуренция. Кізідең халбас ӱчӱн чахсы піліс алып аларға кӱстенерге кирек. Асхыс аймағы пістің улуғ нимес ол. Я, рынок труда мында уже пістің уже прай. Аның ӱчӱн кем вот сағынча перспектива хоостыра, я, призы киліспезі, Ағбанда, анда Хызылчарда, Новосибирск, Москвада килзін аннаңар. А шанс полза, хыйға пала полза, олар парып, анда хайда ӱгренчелер, халзыннар анда. Прай республикадағох чіли Асхыс аймаанда имҷілер читіспинче. Пу кӱннерде имнег учреждениелерінде пис имҷі тоғыс чолын пастабысты. Амда ӱс пос орын пар. Хайзы школаларда ӱгретчілер читіспинче. Тоғысчы профессиялығларға тізең сала сидік полар. Мин ӱгренчем Черногорский механико-технологический техникумда, ӱзінҷі курста. Техникум тоос, сағынчам тоғыс тілеп кӧрерге Ағбанда, анда киліспезе, пеер ибзер килем, Асхыс аймағында тілеп кӧрем. Чиит паза кӧп палалығ сӧбірелерге чурт пӱдірерге чир тикке пирілчеткені кӧп кізінің кӧңніне кірче. Ол азахха турып аларға чахсы хабазығ. Аймахтың устағ-пастаа оол-хыстарның кирексіністерін сыбыра хайығда тутча. Анаң пасха пістің администрацияда пар программа, чииттерге чарыдылған, я, программа. Хайда пирілче ахча аймах пасха ойыннар, концерттер иртірерге, фестивальлерге чӧрерге, палалар, чииттер чӧрчелер пістің, ниме, чон аразындағы форумнарға араласчалар, полысчалар тура алып аларға, ниме, пӱдірчелер. Кем ӧкіс палаларның программазы парох. Аймах пазы Абрек Чалтыгмашев оол-хыстарның сурығларына хынып нандырған. Тоғазығ соонаң чииттер тӧреен чирібіс ӱчӱн ойында араласханнар. Аны хоостыра олар тустарҷа чорых пар килгеннер, Асхыстың тархынынаң чағын танызып алғаннар.